Minsan trabaho, minsan kaligtasan, at kung minsan, buhay. Kapag sira ang daan, tao ang nahihirapan. Ang Maharlika Highway ang pangunahing ugat na nag-uugnay sa Luzon, Visayas at Mindanao. So, ito po, nandito po nga, Kaya personal na bumisita si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Samar, kasama si DPWH Secretary Vince Dizon. Ang tawag po nila dito, sungkaan. Matatapos po tayo ng August. Pati po yung mga dinaanan natin kanina, maaayos din yon. Mismong mga residente ang nagsumbong sa Pangulo ng perwisyo at peligrong dulot ng sira-sirang Maharlika Highway. Pupunta po kami ng center, buntis po ako. Tapos siyempre, yung mga lubak-lubak nga. Anong nangyari? Sumimplang po talaga. Lahat kami nasakay. Ako, sir, ambulance driver ako. Ambulance driver? Oh. Lagpas 2 oras ang pagre-refer namin ng pasyente Catbalogan to Tacloban. Meron pong na-experience si Kuya na may namatay along the way sa ambulansya. Dahil hindi na umabot. Nag-bleeding dahil nga sa malubak. Di namin namalayan, napatay na pala. Oo. Mr. President, papakita ko lang ho sa inyo. Reinforced concrete na yung ginagamit natin kasi puro truck ang dumadaan. Matibay na matibay na lahat. Makapal yung semento. Mas mabilis yung curing time, mga 7 to 14 days na lang instead of 28 days. These are the reinforcements. Opo, ito na ho yung dagdag na reinforcements pa ito. Matagal nang hinihintay ng mga Pilipino ang mas maayos na biyahe. Nung bago ito, maganda pa ito eh. Oo. Naalala ko kami nung dinala kami rito nung father ko, kaya may Maharlika Highway. Para meron tayong isang highway mula Aparri hanggang Jolo, yung commercial traffic natin. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na magpapagaan sa buhay ng mga Pilipino. Dahil kapag gumaan ang biyahe ng tao, mas mabilis umusad ang buong bayan. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. It's break time! Hi, hi, kabarangay. Welcome ha aton break time. An Himaleng-aw ha Barangay. Yana nga Martes, uy, katapusan nga adlaw han June. June 30. Ay, kaupay it at panahon, kabarangay. Thank God for this beautiful weather. Kunta, asya na ini, ano, an aton matagamtaman nga panahon, maadlaw la. Usahay na uran-uran naman. Labi na ngin kaagahon, di ba? Ay, kumusta? Kumusta kamo dida, kabarangay? Alala. Ngadi anay kita han aton paghimaleng-aw. Deskanso anay, deskanso ngan harampang anay kita yana nga halag. Adi kami, Ate Ruth, an iyo ka-break time ha kahanginan. Ngan partners ta technical side, hira Chief Tech Joey Policarpio, ngan hi Engineer RV Dadios. Wala, wara la kapiraha, ano, adi na kita June 30. Ma-welcome na kita kan July. Kan mano Hulyo. Ngud mano, katunga na hit, ano ini? 2026. Ano, kumusta? Adi kita hiton aton pagliaw-libang. Ano it iyo dida merienda? Ay, kauupay, ano, nagbabaha. Nagbabaha iton mga prutas lagi ha aptika nga San Poli, labi na in nga kamanggahan. My favorite. One of my favorites. Sabagay, basta prutas, wara ko it inaatrasan. Labot la it iba, ha? Kun han kabataan pa kita, han kagudtian pa kita, marasa an iba. Gindududuhan asin. Yana, maupay ko na la it para hit paksiw. Pero talagsa na la, no, nga may-ada dida iba. So, nag-aangan-angan ak hit pag-abot hit kamanggahan. Kinarabaw pa gud, kinarabaw. Tikang kanda Sir Regal. Kag-uupay, nakakita ak han ira pictures, pero diri pa available. Mga 3 days from now pa kuno. Fresh from San Poli. A farm nira Sir Regal. Ka mga buksol naman la. Siya gud kinarabaw. Ginngaranan nga kinarabaw kay dagko ngan mga buksol. Pero may-ada mahit mangga tikang ha San Poli nga it nga piko. Mga medyo, kumbaga ha ulitaw, mayapis. Pero matam-is. Uy, Baying Jennifer! Ada ka na ngay-an. Kita man la niyan it naghahampang. Uy, adi man ngay-an daman hi Sir Abner. Hello, Sir Abner. Hala, mag-upod kami yana ni Tatay Inggo. Uy, Tatay Inggo, kumusta, kumusta? Nga, dida, bilib ak han iyo istoryahay nga hit imo anak nga hi Sir Abner. An iyo istoryahay mahiunong han, mao pa yan, kuan, style ni Sir Abner kay paro-pareho hiya nag-i-interview. Ginpapakianhan niya tag-usa nga pakiana. Medyo haro-halaba da mga baton. Istoryahan. Oo. Istorya mi un amor. Love story ni Tatay Inggo. Hala, hala. Mag-upod kami yana ni Tatay Inggo. Pinapalit hin tinapay didi ha may ita naliko ha Borongan. Hihihi. Dida hita may naliko. Dida ngay-an ha McDo drive-thru. Aw, asya ini niya kan ni Tatay Inggo nasing, "Hala daw, Butoy, palit kita hita tinapay, dida hita may naliko." Asya ngay-an an direksyon, dida hita may naliko ha Borongan. Inay, kay McDo man ngay-an, ita drive-thru. Asya dida hita. Kaupay la it ira bonding. Hala, hala. Greetings and happy break time ha Clamor reunion. Ha? May-ada reunion an mga Clamor. Yana nga alas 5, ha, Kandarakel Sulat pala. Hello, mga talented nga mga miyembro san Clamor Reunion or Clamor Clan. May-ada kamo reunion dida ha Kandarakel Sulat. Ha Del Remedyo, ano, Sir Abner? Yana nga alas 5. Hala, enjoy. Pasingadto na kamo. An medyo nabati yana. Nga wara pa hingangadto pa, wara pa, nagkakatimahan pa la adto. Magkikirigta kamo alas 5 ha kandarakel. Okay, sige, enjoy na la, enjoy. Clamor Clan reunion is this afternoon at 5 p.m. in Kandarakel, Sulat. Next, we thank you naman, ha, Sir Abner. Adi naman hi Lilia Ugin de la Vega. Hi, te, upay kulop, watching from Calamba, Laguna. Uy, kumusta it panahon didto ha Laguna? Didi ha aton, gipapasui. Pero giupay ko it. Oo, nama-manage ta man, ano, may-ada ta man tubig gihap nga hura, hura pa it tubig didi. Di kita suko para magpa-refresko ngin pinapasuan. From NUJH, Happy Fiesta, Barangay Minaanod, Llorente. Okay, Happy Fiesta, Minaanod, Llorente. So, asya adto an aton mga comments han early birds. Enjoy ngay-an han tinapay, ha, dida hit talinilikuan. Sir Abner ngan Tatay Ingo. Wara kita yana, ano ko pala hini, break time chika kay nagsubaybay ak hiton nanihinabo didto ha kauluhan, siring pa. Pero sige la, ano, harampang la kita. Total, may-ada ta man mga topics gihap nga iglalatag. Ay, ano didto ha Venezuela? An binay-og hin twin quakes, duha nga nagkasunod nga mga dagko nga linog. Abot nga hiton pagnasnas hit mga rescuers, mga volunteers, mga firefighters, ano, nga nagmamalakasalbar pa hiton mga survivors, it mga aadto pa didto, hit nga kadadamo hin mga buildings nga nanruspak, di ba? May-ada mga milagro nga nahinanabo, may-ada mga nagkakasasalbar nga mga kinabuhi. An pinaka-latest dida han balita, ini nga magtalairoy, usa nga 18 days old pa la nga baby, bag-o la nga igin-aanak. Nga hin an iya nanay, ata kay kaupay naman la han, kamakalilipay, ano, pagkukulaw hit sugad hit nga milagro. Mga buhi hira nga nakuha han mga rescuers. Udo, una nga nabulnot didto han rubble an baby. Tapos sinunod naman an nanay nga nagtatawa, nag-uuraw. An baby, in nga ginpasapasa hin ura-ura hin ka hinirutan, nakaputos hin sugad hin tampi. Hasta nga nahingadto han tatay, udog pakabaton han amay, hinadkan niya an agtang han baby ngan hangad niya ha langit. Uraw niya nga uraw nga tawa nga uraw. Pagpapasalamat, ano. May-ada naman, usa naman, didto ig-anak, an ginang may bahay, didto ha ilarom han rubble, nanganak. Ngan, siyempre, nakuan gihap hira, nakuha ngan han iya baby. Bali, asya ini an pinaka-recent, ini nga nanganak didto han rubble. Sugad imposible, ano. Pero, it ngani iba nga magkikinulaw ka hita mga videos. Pero, ako di ak nailob, it nga maiha nga pagkinulaw. makita kahit mga slabs, gigdadagko nga mga semento, tas may mga puthaw. Aroy nga. Di ko kaya kumita hin opposite naman han akon nahiistorya. Han magkuri na an mga hitsura o an labi na an wara na mga kinabuhi. So, ano man it epekto hin ha aton, dapat mahinugad kita han mga athletes han World Cup. Asya naman ini an nakakadasig ha akon nga ginsisinubaybayan ko. Ini nga mga players ha World Cup. Haro mamay ano nga, ay, mga dagko man nga mga athletes, mga kalalakin-an, mga macho. Pero maaram kamo, antes, kadak-an ha ira han mga teams, antes hira mag-uuyas, antes nalaban, nag-aarampo hira. Kaupay, kaupay pagkulawan. So, it aton mga naoobserbaran yana, mga extremes, ano? It nga mga kalamidad nga gigdadagko nga kalamidad. Tapos, adi naman dama, World Cup. Binabantayan dama hit bug-os nga kalibutan. An mga pagsadyos naman dama, positibo nga bagay nga aton kinikita in mga kalalakin-an nga di naaawod pag-glorify hit Makagarahom antes hira sumabak hit laban. An recent naman or latest hini, naperde an Japan. An ginawas nga, usa han ginawas nga mag-upay nga mga pictures, ginko-console han usa nga player han winning team, Brazil ada adton kalaban han Japan. Hinahangkupan, hinahangkupan han taga-Brazil an Japanese player. Kaupay pagkinulawan, nakakadasig naman, ano? Kakaaghat. Ini pa gud nga Japan team, in hinahangaan ini hira ha World Cup kay every time nga nahuhuman iton laban, iton ira uyas, nagpaparauli na kunta. Hira it nahibibilin. Kay ano? Nagtitirok hira hit mga basura, ha? Diri la iton mga players or athletes, kundi pati iton mga Japanese spectators. It magkurulaw nga mga Japanese. Burublig hira paglinis hiton venue. Upay, upay, upay hit mga suga hiton ano nga mga, kumbaga, nababalanse gihap it nga mga hitabo hin trahedya, na adi nababalanse hin mag-upay nga mga giis. Pinapakita it maupay nga parte hit humanity. Uy, Pabs Capacete Junior. Happy break time. Ano daw, Pabs? Ikaw ini an akon nag-comment ak didto han imo video. Nakadto ka ha Iraya. Nagkuha hin ano adto nga prutas nga wild fruit. Wild fruit. Iya iginpasaka. Ngan ginmalatadihan niya. Ano it an ngaran, Pabs? Ikaw at? Kay duduha kamo hini nga akon napa-follow nga mahilig mag-adventure didto ha kagugub-an. It usa, hala, kon hinumduman ko, hi Pabs, hi, inulo. Basta siya, pareho it iyo content. Mga adventure didto ha mga kasalugan, mga pisak, didto ha kagugub-an. Bueno, bueno, an aton oras, 29 minutos na nakalabay han alas 3. Ma-break kita, ha, para hin importante nga pahinumdom. Stand by. We'll be back. Maria Jose! Is that box really mine? Surprise! Why are you inside the box? There's nothing I won't do for you. Just like Pag-IBIG Fund Multi-Purpose Loan. The loan for your business, tuition, personal needs, and more. Borrow up to 90% of your savings. No processing fee and get fast approval. So you should apply now for the Pag-IBIG Fund MPL via Virtual Pag-IBIG! Pag-IBIG Fund, solid kaban! Hindi ko na kaya. Konting tiis na lang, darling. Uwi din yung mga yan. Bukas, dito ulit tayo mag-aral, pre, ha? Ingat kayo. Ikaw na bata ka. Masyado kang pasikat, ha? Bakit naka-16 ang aircon? Eh, baka mainitan yung mga tropa ko, Nay. At ano ba yung mga kaklase mo, ha? Hotdog? Kailangan nasa freezer? Nanay naman, eh. 25 lang, sapat na. I-set ang aircon to 25 degrees para pagdating sa kuryente, bawas bill mo. Magandang araw, si Dingdong Dantes po ito. Narinig mo na ba ang yellow, orange at red warning system ng PAGASA para sa malakas na ulan at pagbaha? Madali lang yan tandaan. Yellow, kapag posibleng magkaroon ng baha sa mga mabababang lugar o sa mga malalapit sa ilog dahil ito sa malakas na pag-ulan sa loob ng isang oras o higit pa. Kapag naka-yellow warning, maging alerto at mag-monitor na ng panahon. Orange warning naman kung mas mataas na ang tsansa ng pagbaha at landslide dahil sa matinding pag-ulan sa loob ng isang oras o higit pa. Kaya naman, maghanda na sa posibleng paglikas. At kapag may red warning naman, nako, eto na. Panigurado nang babahain ang mga mabababang lugar at magkakaroon ng landslide, kaya pinapayuhan nang mag-evacuate ang mga tao. Sumunod sa payo ng LGU kung kinakailangan nang lumikas ng inyong pamilya papunta sa evacuation center. Sa susunod na marinig mo ang color-coded rainfall warning na ito, o ha, alam mo na. Hashtag Panatag ang may alam. Maging panatag, Pilipinas. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. An aton oras, ka-break time, 32 minutos na an nakalabay han alas 3. Ngan nagpapasigi kita han aton harampang nga break time, yana nga Martes han kulop, last day of June. Bueno, makadto anay kita, ano, han aton short prayer, yana nga mga takna. Let's pray. Father God, thank you hini nga maupay nga higayon, pribilehiyo nga padayon mo nga iginhahatag ha amon nga makatawag ha imo. Imo ini tinguha, imo ini kalipay nga kami in dumuok ha imo. Diri kami hingalimot pagpakumbaba, pagtawag, pagpasakop ha imo, O Dios. Lord, padayon namon nga igin-aampo it amon nasod. Iton nag-uusaan nga nasod, iroy nga tuna nga imo ha amon igingasa. Padayon kami nga nasarig hit imo gahom, magpamuhat ka para hit kaupayan hit bug-os nga nasodnon Pilipinhon, Ginoo. Lord, we declare today that you are our banner and victory, Lord Jesus Christ. Amon pag-ampo it kamurayawan ngan kaupayan hit amon nasod, hit amon mga kababayan. Ikaw, Ginoo, it imo gahom, it imo hingpit nga kaburut-on it matuman para hit amon nasod, para hit mga Pilipino. Salamat, Amay. Samtang, Ginoo, ha amon kada tagsa Aampo kami para hit imo paggiya. We pray for wisdom, kun ano man it amon mga buruhaton, mga desisyon, hi ikaw it maggiya ha amon. Buligi kami kun ano it angay buhaton, what to do, what to say, where to go. Give us wisdom beyond our understanding. Give us peace, O Lord. Your peace that passes all understanding. Tutdoi kami, Ginoo, nga padayon nga magsumarig ha imo, padayon nga tumawag ha imo, pumaugop ha imo. Salamat hit provisions hit mga panginginahanglan. Ngan padayon kami nga nag-aampo nga panalipdan mo kami tikang hit mga kalamidad. Ayaw itugot, Ginoo, nga may-ada pa hinabo nga dako nga kalamidad para hit amon nasod, o bisan pa man diin nga bahin hit kalibutan. Salamat, Amay, hiton imo kaluoy. In the name of the Lord Jesus Christ we pray. Amen. Thank you, Lord. Sige daw, Engineer RV, paki-play dida han awit, Lord, Heal Our Land. If my people will humble themselves, humble themselves and pray, if they seek my face and humble themselves and turn from their wicked ways, I will hear from heaven and forgive their sins. I will hear from heaven and heal their land. Lord, heal our land. Father, heal our land. Hear our cry and turn our nation back to you. Lord, heal our land. Hear us, O Lord, and heal our land. Forgive our sin and heal our broken land. Lord, we bow our knee, we humble ourselves, humble ourselves and pray. Lord, we seek your face and humble ourselves and turn from our wicked ways. Father, in your mercy, forgive our sins. Father, in your mercy, come heal our land. Lord, heal our land. Father, heal our land. Hear our cry and turn our nation back to you. Lord, heal our land. Hear us, O Lord, and heal our land. Forgive our sin and heal our broken, heal our land. Father, heal our land. Hear our cry and heal our broken land. Padayon kita han aton break time. Uy, may-ada kita special congratulatory messages. Wow! Adi, adi. Unahon ta pag-congratulate kan Dr. Joy Perez. Anak nira Engineer Paul Perez and Ate Yusel Abaria Perez. Congratulations! Tas isusunod ta an daughter-in-law naman. Okay. An daughter-in-law ni Ate Inda didto ha Pasay. Hala, hi Misis na ini hiya actually kay daughter-in-law. O, an aton yana, ginpa-flash yana ni, wow, kaupay. Pictures ini yana nira Ate Yosel, Kuya Paul, ngan an ira nag-graduate nga anak hi Doctor Joy Perez. Congratulations once again. And next, amo hi Jessa Buizon Rivera. Congratulations. Siring ni Ate Inda nga iya mother-in-law, mapaso yana. Nasiring hiya. Baying Ruth, ipapabati ko rin itong manugang ko, si Jessa Buizon Rivera. Mama ni John Renzi, nga apo na siyempre ni Ate Inda. Congratulations! Jessa Buizon Rivera. Nag-graduate ng pagka-teacher sa elementary. Congrats, congrats. Ay, may-ada ngay-an istorya didi hi Ate Inda. At may mga pictures pa rin, oh. Mga honor in hira, kun san nagyayabang. Ano yan, titikangan ko an istorya. Di send ko pictures ng pamilya. Ay, pamilya niya. Anay, adi pa ngay-an. Wow! Hala man istorya. Adi. Aha. Hello, Baying Ruth, may ipapabati sana ako sa'yo. Uy, birthday? Anay, anay, anay. Makasala nga kita hin birthday song. Birthday, birthday cha-cha. Okay. Ayan. Ano, belated? Oh, so kahapon or the other day. Sige. Belated happy birthday sa apo ko. Panganay na anak ni Renato. Renato is Ate Inda's youngest child. Child, oh. Renzi. Renzi, ito yung ikinukwento kong magaling mag-drawing na nanalo sa iba't ibang school. Aba! Happy birthday, belated Renzi, ha? Binigyan siya ng premyo ni Mayor Calixto ng Pasay City, iba. Very proud it lola, ano nga nag-iistorya. Tas i-send ko pictures niya, ang pamilya niya, mga kapatid, marurunong din mag-drawing. Sa gilid si Rihanna May, Rihanna May Rose, sa gitna si Ruby Ruth, at sa gilid si John, si Renzi. Ay, wara ko hi ano kan RV. Okay, ada. Para kitaan hit lola nga ginpa-flash. Ito na, ito na. So, Renzi, happy birthday, ha? Ngan, uy, choir member pala itong si Renzi at honor pupil, choir sa church namin. Aba naman, maaram mag-drawing, maaram pa mag-choir member pa. So once again, happy, happy birthday! Masaya daw sila pag ichinichika. Nasiring hi Ate Inda, masaya sila pag nire-replay ko ha ira, nagkikinatatawa kay bisan daw piang hi Lola, nachika pa ha radyo. Piang talaga an term didi. Ay, kay kuno wara ko maiba nga kalipayan. Kay di na mo ak makapamasyada gud. O makalusad ha balay kay hataas man in nga amon hin mumutngan. Bibihira la ak makalakad. Udog. Okay, ayan na, oh, mga pictures ng mga love-love ni Ate Inda. Ay, aada ka mga iyan, ate. Amen, siring niya. Igin-aampo ko ini nga imo prayer yana. Mahuwasan na tak anak. Ha, anay, anay, anay. Mahuwasan na tak anak sa sakit niya na nasa ospital ikaupat na kaadlaw. Nasa Cagayan siya sa trabaho niya. Tatay ini Renzi. Naghihinaya ako yana nga nakanta han Heal Our Land. Kay ini nga asawa niya mapaso naman. Iya asawa pag-graduate nasa ospital. Oh, siya man gad ano, Ate Inda, pero don't worry. Basta igin-entrust ta na kan Lord it aton loved ones. In magigin maupay gihapon it hingangadtuan. Thank you, Ate Inda, ha? Thank you so much. Uy, adi hi Idam Arlene, ngadto naman kita ha Canteros. Maupay nga kulop, Idam Insi Ruth. Busy na dama. Aw, ibos na dama maligbukan didi nga side. Happy break time, everyone. Thank you, Idam. Ngan, kumusta kamo dida ubos sa Canteros? Thank you, Atod Mylene, didto ha HK, han Amen. From Guerra Jenny, happy break time, ate. Oh, happy break time, Jenny. Ngan Lilia de la Vega, salamat han pagbasa. Of course, kalipayan it namon nga aada kamo na-join hit aton programa. From Ruel Arcilla, musta po? Pa-shout out sa aking anak, Princess. Ay, andito na hilabaan, ano. Hi Princess Chantel Vitalo Arcilla han Barangay Hilabaan, Dolores. Happy break time ha iyo dida, labi na kan Princess from Ruel, iya papa. Gina Campoto, hi. Happy break time. Hala nga di pa ak ha ubos. Ay, Lizel Ronda, thank you han pa-rose ngan pa-heart. Ngan Baying Jennifer, happy break time gihap, syempre. Okay, magpatukar na kita han aton break time jingle. An aton oras, alas 3:46. Sangkay pa nanginanuna, it aton oras alas 3 na dama. Adi na an break time nga programa. Ha kada kulop nga hibabatian ta, dinhi ha Radyo Pilipinas nga istasyon ta. Damo gud it nag-aabang hini nga programa ni Ate Ruth Tabonda. Kay dara nga marisyo nga nakakatanggal hit mga problema. Break time nga programa, amo an number one ha Radyo Pilipinas. Mula mababatian. Break time nga programa, amo an number one ha Radyo Pilipinas. Mula mababatian. Ngan ha social media, mula makikit-an. Wow, thank you, Kuya Piping, han break time jingle. Kumusta, kumusta? Amo ngan hi MJ. Ay, wow, may-ada kita special birthday greetings. Kaupay na hi, nakalanat gihap. Uy, happy, happy birthday. Ano ya? Akon basahon didi tikang kan Sir Chris Orcuse. Hello, Ate Ruth. Hi, Sir Chris. Uy, pa-greet hin happy 78th birthday tam tatay. Ay, Tatay Diego Tadios Orcuse. Udog. Ikaw magmalipayon, tagan ka unta hin halawig nga kinabuhi, ngan hin maupay nga kabubuwason. Udog hi Tatay Diego kay adto man binayaan na han iya misis. Bag-o la pa daman ini hira nga nagpapahimutang. Pero it iya anak, hi Sir Chris, nagpapadangat hin happy birthday la gihap. Ika-78 nga kaadlawan ni Tatay Diego Tadios Orcuse. Kahimtang, udog. Dida han, na ano, na San Julian. Nga butang. Kasingkasing puno hin pagtuman. Tinuod nga gugma, waray katapusan. Siring ni Sir Chris, bisan kon mamingaw, tatay, baa kay first birthday niya nga waray hi nanay. Udog. Salamat po from children and mga apo. O, ada man it children ngan mga apo. Maghahatag hin pagliaw para kan Tatay Diego Orcuse, ha iya ika-78 nga malagatak nga kaadlawan. God bless, Tatay Diego. And to my friend, Miss Runji, dati nga station manager didto ha Radyo Pilipinas Iloilo. Happy birthday, Miss Runj. Hatag ngan kan friend Leah Cargando. Hello, happy birthday. God bless. Pagtuman, an tinuod nga gugma, waray katapusan. Ay, adi, happy break time kan Ate Leonor Pilapil. Uy, thank you han papuso ha, Ate Leonor. Ate Nanay Mirna, adi nagpapapuso. Imo friend, Ate Leonie. Happy break time naman kan Ate Edith dida ha Sabang. Hin-o pa? Uy, adi pa hira. Uy, sumayaw na ako. Siring ni Ate Erlinda diha Pasay, Ate Inda. Sumayaw na ako nang marinig ko ang awit ni Sir Piping. Wow, ang ganda kasi. Pasayaw-sayaw kasi. Nakakatanggal sa problema. Thank you, Ate Inda. Nag-enjoy ka han break time jingle. Hi Idam Arlene, okay la didi nga side ha Canteros, yadi naglilinaba ak samtang nagkekelaw hit live. Maupay. Magmamara pa. Magmamayadmad pa, ano, ngin magpakapalaypay. Yana nga alas 4. Uy, adi man hi Miss Adelfa. Happy break time from CDO. CDO, Congressional District Office, CDO, and 4Ps Party List Office. Wow, bongga. Happy break time ha iyo dida, ha? Ha CDO ngan 4Ps Party List Office. Thank you, Ma'am Elfa. Aling Diday, happy break time. Hain ka? Hin-o pa, it adi nga nagkaulpot, hi Ate Zita in Silay. Hello, ate. Shout out to my sister diyan sa Barangay Rawis, Borongan. Luz Duzon. Happy birthday sa apo niya. Uy, happy birthday, apo ni sis. Sis ni Ate Zita in Silay, hi Lusa Duzon. Uy, watching from Jeddah ngay-an ini, Ate Zita in Silay. Happy break time dida ha Saudi. Saudi, tama, ano? Aya, Jeddah, KSA. Mainit na panahon as in now, ate. Thank you and God bless. God bless you also, Ate Zita in Silay dida, ha? Or nag-iinati hi ate kuno, hi akit na ate ha iya. Jeddah. Hin-o pa? Ay, salamat, naubos na. Okay, dinhi kita natiklop na han aton break time table. Ha ngaran nira Chief Tech Joey Policarpio, Admin Boboy Robin, ngan Engineer RV de Dios. Hiya an iyo ka break time, Ate Ruth, nagpapasalamat. God bless. Hasta la vista. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Maupay nga kulop, kabarangay, hini nga takna, aton iginpapadangat an mga lab-as nga balita. Syahan, an Armed Forces of the Philippines, AFP, amo in nagpahayag nga ginmamonitor ha pagkayana nira adton lightning rally o patigda nga katitirok didto ha EDSA, pinaagi han mga miyembros han religious organization nga Iglesia ni Cristo kon INC. Nagdugang pa an AFP nga an militar amo in nagpapabilin nga propesyonal nga non-partisan institution. Ha butnga hadton mga panawagan tikang hin pira nga mga sektor nga mag-intervene ha national government functions tungod hiton mga alegasyon hin talamak nga korupsyon. Samtang an Philippine National Police amo in nanawagan ngadto han mga tagprotesta nga pinangungunahan han INC nga irespeto an mga katungod han mga commuters ngan iba pa nga mga tawo nga naapektaran ha pagkayana hadton pakalas nga protesta nga gindudumara yana ha Quezon City, partikularmente ha kanan nasod Pilipinas pinaka-busy nga kalsada, an EDSA. Samtang full alert status yana an igin-isa ni PNP Chief Nartates kasunod han aktibidad han INC ug iba pa nga grupo didto ha EDSA. Samtang nagpagawas hin official statement an Department of the Interior and Local Government, DILG, mahiunong han rally han INC. An Department of Interior and Local Government amo in nagre-reaffirm han respeto para han tagsa nga katungod han mga Pilipino nga magkatitirok nga mahimyang ngan mag-ekspresar hadton mga opinyon. Kasumpay ini hadton kanan INC rally ha EDSA, an DILG amo in nagmando ha PNP ha mahugot nga koordinasyon hadton mga concerned local government unit nga igpatuman iton maximum tolerance ngan igpatuman gihap an tama nga seguridad, kaangayan nga seguridad ngan traffic management measures para masiguro adton mahimyang maayos ngan talwas an ngatanan, ha butnga hini nga katitirok. Nagpapanawagan gihap an DILG ha ngatanan nga mga partisipantes ngan stakeholders nga igpatuman an ira mga katungod nga mayda responsabilidad, sundon an pagtuman han balaod ngan magkooperar ha mga awtoridad ha bug-os nga aktibidad. An DILG amo nagpapabilin ha commitment nga pagproteher han public safety, samtang igin-uundong an mga constitutional freedoms han tagsa nga Pilipino. Ha iba pa nga balita nasyonal, pre-trial order para han impeachment trial ni Vice President Sara Duterte in naipadara na han impeachment court ha defense ngan prosecution panel. Kinumpirmar ni Senate Secretary ngan Impeachment Clerk of Court Attorney Renato Bantog Jr. nga nakapagpagawas na hira han pre-trial order para han impeachment trial kan Vice President Sara Duterte. Samtang ginpahugot han Philippine National Police an ira intelligence monitoring ngan pag-aandam ha seguridad para mapiho nga tuhay, mahimyang ngan talwas an impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Didto naman ha langyaw nga labnasan, an Venezuelan President nga hi Delcy Rodriguez amoy nagpahayag nga aminado hiya nga aada hira hin gikukuri yana nga kahimtang, sanglit siring pa niya, diri hiya pwede nga magbasura o mag-reject hin mga ayuda tikang ha mga kaaway, sugad man ha mga kaalyado. Samtang didto ha US, tulo nga bombero amo in namatay samtang nakada ha butnga hin pagmalakapareng han makusog an paglarab nga sunog ha border han Utah ngan Colorado. Wildfires ini nga nakaugbaw na hin tens of thousands of acres across the western United States. Adi pa hin balita. Por lo menos lima ka tawo amo in namatay dida hin pagpanmumusil didto hin youth welfare facility ha northern German city of Stade, segun han pulisya. Samtang, US President Donald Trump amo in nagpahayag nga an US ngan Iran amo in mag-aatubangahaw para hin bag-o nga pag-istorya. Pagkatapos nga in mga pag-atake amo in nakamantsa han unta ceasefire. Samtang in usa nga 18-day-old baby ngan han iya nanay amo in naka-survive hin 32 oras nga kalibuni didto han ilarom han rubble pagkatapos hadto nga devastating earthquakes ha Venezuela. Amo adto, kabarangay, an aton mga balita, Radyo Pilipinas News Update. An iyo tagbalita, Ruth Rivera Abunda, nagpapasalamat. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Ito ang Presidential Broadcast